Вай къинхетаме волу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а охьахиъна ма вац, цунна вай пайхамар дукхавезавелла бен. АллахӀа боху: АллахӀан элчангахь хаза масал ма дара шуна. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца охьа мел хиъначунна дукхавезалуш вара. ХӀунда аьлча эсала вара иза, комаьрша вара иза, гӀиллакх долуш вара иза, адамна ца дезарг шегара долуьйтуш вацара иза. Шен асхьабех цхьаъ шена газ дукха хан яьлча, цунах лоций хаттара цо. Цхьамма кхача беача, шайца воццучунна дакъа дӀадилара цо. Цундела сан да а, нана а ма хийна хуьлийла цунна, дерриге а хаза гӀиллакхаш шегахь гулделла вара иза. Цхьа а вацара и санна майра а, кӀеда-мерза а, комаьрша а, эсала а, ницкъ болуш, Ӏибадатехь сутара а, хаза а, дика а. АллахӀа пайхамаран хьокъехь доссийначу баккъалла а сийлахьчу гӀиллакхашца ву хьо аьлла аятангара Ибн Джузайр Калбис 27 сифат хьахийна пайхамаран. 27 сифат хьахийна цо АллахӀан элчара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Вай Дала боху: Делан элчангахь хаза хила долу масал ма дара шуна. Зайд бин Хьариса Ӏарбоша йийсаре а лаьцна воьхкинера. Ӏарбой ислам дин далале цхьа а мах болуш хила ма бац. Ислам дино айбина, седарчех дӀатарбина уьш. Ислам динах тасабелла уьш латтахь, шайн сийлаллехь лаьттар бу уьш, амма ислам дин цара дӀатасахь, шайн эмкалшка юхабоьрзур бу уьш. Байташкахь ма-аллара: нагахь тхайн гергара тайпа бен тӀелата цхьа а ца карийча, царна а тӀелатара тхо. ЖӀаьлина а, эмкална а тӀехула стаг вуьйш хилла цара. Ӏарбойн сий ислам дино бен хьалаайбина ма дац. Иштта Зайд бин Хьариса Ӏарбоша схьа а лаьцна воьхкинера. Цуьнан дена Маккахь карийра иза. ТӀаккха Делан элчане элира цуьнан дас: «Оха мах а белла схьаоьцур вара хьоьгара иза», – аьлла. Делан элчано элира: «Нагахь цунна шоьца дӀаван лаахь, ас мах а ца оьцуш дӀавоуьйту иза», – аьлла. ТӀаккха Зайде хаьттира: «ХӀай Зайд, мила ву хӀара шиъ?» – аьлла. Зайдас жоп делира: «ХӀара сан да ву, хӀара сан деваша а ву. Вай Дела вара Мухьаммад цхьаьнцций хуьйцур ма вацара ас», – аьлла. Делан элчане пайхамаралла доссадалале хьалха дара иза. Шен деца а, девешица а цӀа а ца воьдуш, пайхамарца сецира иза. ТӀаккха пайхамара элира: «Тахана дуьйна сан кӀант ву хьо». Цул тӀаьхьа АллахӀа дихкира шайн доцуш долу бераш шайн ду алар. АллахӀа аят доссийра: «Шаьш дола баьхна болу кӀенташка шайн дай цӀарах кхойкхийла аша», – аьлла.